Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan tutorial di mana letaknya titik refleksi apabila kita sakit batuk. Sakit batuk yaitu di sini. Pertama itu adalah daerah paru-paru. Tapi sebelum mijit apa aja sakit Anda, ini jangan lupa di sini. Seperti kemarin, kelenjar pembuangan 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nah itu kalau sudah selesai ini 5 menit baru, kalau yang ini untuk tutorial untuk batuk itu di sini ya. Yang pertama paru-paru. Nah ini paru-paru namanya, ini yang daerah sini nih. Mijitnya bisa gini, bisa gini. Anda pakai minyak enak. Nah, yang dipijit mana? Kaki kanan dan kaki kiri. Nah ini saya kasih contoh satu kaki biar interval videonya tidak kepanjangan dan cepat. Itu kaki kanan ini. Kalau sudah selesai kaki kanan, pijitnya seperti ini, baru kaki kiri. Kaki kiri caranya bagaimana? Sama seperti tadi, dipijit sini dulu 3 ini titik, baru ke daerah paru-paru ya itu. Ini kaki sini ya, ini sama kanan kiri ya. Nah sini ini, nah ini daerah paru-paru ini. Nah gitu. Kaki kanan 10 menit, kaki kiri 10 menit gini. Selesai itu baru titik lainnya yang di tangan. Nah, yang di tangan itu sebelah sini ya saudara. 1, terus sini daerah segitiganya 2, baru 3, 4 ya, ada 4 yang di tangan. Yang pertama 1, 2, 3, 4. Nah ini titiknya itu yang di tangan itu yang ini. Ada kan segitiga ini. Nah yang pas di tengah ini, pas di tengah ini dihabiskan gini. Caranya kalau pakai minyak, dorongnya ke sini, arah ke jauh gini. Nah gitu, kanan dan kiri, baru lari ke sini, titik kedua yang ini ya, iya yang ini ya. Nah mijitnya gini, nanti jempol saya itu, baru yang sini, yang simpang 3 juga. Simpang 3, baru terakhir yang sini di bawah jempol ini, di bawah jempol ini sebelah sini. Di bawah jempol ini ada sambungan jempol sama telapak tangan. Nah ini, ini ya, ini. Nah mijitnya bisa gini, bisa gini, bisa gini. Nah ini, gitu. Kekuatannya apa? Tergantung yang kita pijit. Kalau anak-anak ya pelan-pelan, kalau orang dewasa yang kuat ya dikuati sedikit gitu. Demikian ya. 1, 2, ini masih 2, 3, 4 ya. Yang dipijit mana? Sama dengan kaki, tangan kanan sama tangan kiri. Semoga Anda jelas. Kalau Anda kurang jelas, bisa lewat WA, bisa lewat telepon, bisa lewat YouTube. Bahkan kalau Anda ingin memperdalam, bisa belajar atau kita sharing sama-sama. Saya yang datang atau kemana, atau kumpul di mana, ketemu di mana. Demikian tutorial untuk sakit batuk itu batuk berat maupun batuk ringan. Itu tadi tutorialnya. Semoga segala penyakit Anda segera cepat sembuh
segala penyakit yang menurunkan Allah dan yang menyembuhkan juga Allah. Kita diwajibkan untuk ikhtiar dan berusaha. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.